Bu hafta sonu demeyelim. Bugün aslında bu akşam olacak bir etkinlikle devam edelim Yeşil Bülten'e. Aylardır konu ediyoruz biz bu meseleyi Yeşil Bülten'de. Sık sık gelişmeler oldukça veriyoruz. Oradan size haberleri Karadeniz'den, Yeşil Yol'dan bahsediyorum. Yeşil Yol projesine karşı direnenler bir fırtına inisiyatifi oluşturmuşlardı. Yeşil Yol projesi başladığı andan itibaren ve direnişleri de sürüyor. Hukuki açıdan da direnişleri sürüyor. Davalar açıldı. Bilirkişinin gözlem vakti yaklaştı. Çok yüksek bilirkişi masrafları var. 10 binlerle ifade edilen rakamlar, şimdi telaffuz etmeyelim. Bu masraflar için bir dayanışma konseri düzenliyor Fırtına İnisiyatifi. Bugün, bu akşam İstanbul'da. Karadeniz halkı Yeşil Yol projesine karşı mücadelesine devam ediyor. Projenin Fırtına Vadisi ayağında yolun sit alanı ve milli parkın içinden geçirilmesine karşı başlatılan hukuki mücadelelerde 3 ayrı dava açılmış. İş makineleri geçtiğimiz Eylül ayında alandan çıkartılmıştı. Fırtına İnisiyatifi mücadelenin sesini duyurmak, dava ve bilirkişi masraflarını karşılamak üzere 2 Ekim saat 9'da dayanışma konseri düzenleyecek. Beyoğlu'ndaki The Mekan'da düzenlenecek konserde çok sayıda müzisyen sahne alacak. Evet, Fırtına İnisiyatifi İstanbul'da dayanışma konseri tertip ediyor. Nedeni de Yeşil Yol'u durdurmak için hem direniyorlar hem de davalar açıyorlar. O davaların masrafları. Telefon hattımızda Yeşil Yol için direnenlerden avukat Yakup Okumuşoğlu var. Hoş geldiniz diyelim. Hoş bulduk, merhaba. Evet Yakup Hocam, nedir durum Yeşil Yol'da? Dava var, süren davaların bilirkişi masrafları için de böyle bir dayanışma tertip etti Fırtına İnisiyatifi. Bir yandan da çalışmalar devam ediyor mu? Direniş sürüyor mu orada? Haberler sizde, sizden rica edelim. Bir bölümünde çalışma durmuş vaziyette. O bölümde çalışma yapılamıyor ama yine Yeşil Yol kapsamında ve Çamlıhemşin sınırları içerisinde başka bir bölümde çalışma devam ediyor. Orayla ilgili olarak da Topluca Köyü halkının yoğun bir karşı çıkışı var aslında. Onlar karşı çıkışlarını devam ettiriyorlar. Bir yanı Yeşil Yol ilgilendiriyor o karşı çıkışın, bir yanı da uzun yıllardan bu yana bir yayla sınırı tartışması var başka bir köyle. Onun üzerine de devam ediyor o. Fakat diğer kısımda bizim dava açtığımız bölümlerde çalışma şu an için yok. En son dozerler yaylalardan mücadele neticesinde indirilmişti aşağı. Şu anda o bölümlerde herhangi bir çalışma yok. Dozerler, iş makineleri yok. Davalarsa devam ediyor. 3 tane davamız var. Bu 3 tane davanın bir tanesi orman izninin iptali idi. Bu orman izninin iptali davasında bilirkişi ve keşif incelemesi yapılacak. Bununla ilgili olarak gerekli bilirkişi giderlerini biz mahkemeye ilettik. Keşif gününü bekliyoruz. Diğer 2 davada ise henüz idare mahkemenin istemiş olduğu bilgi ve evrakları eksiksiz bir şekilde göndermiş olmadığından bir gönderdiler, fakat yeterli olmadığı için mahkeme yeniden kendilerinden eksik bıraktıkları bilgi ve belgeleri, evrakları istedi. Bu yüzden onlar bekleniyor. O aşamadan sonra zannediyoruz o davalarda da keşif ve bilirkişi incelemesi yapılacak. Umarız ki kar gelmeden bir an önce bu bilirkişi ve keşif incelemesi yapılır. Çünkü her an o yöre risk altında ve her an bir çalışma başlayabilir endişesiyle yöre halkı da tetikte beklemekte. Evet, teşekkür ediyoruz Yakup Okumuşoğlu. Bize hızlıca özetlediniz son durumu. Sağ olun, evet, kolaylıklar. Teşekkür ediyorum. Bir nokta daha var. Buyurun. Belki onu da söylemem gerekir. İşte bu dayanışma konserimiz var. Bu dayanışma konserimizde bize destek veren sanatçılarımız var. Kısaca onlara ben çok teşekkür etmek istiyorum verdikleri destek için. Marsis, Ayşenur Kolivar, Salih Yılmaz, Hikmet Akçiçek, Kenan Yaşar, Fatih Yaşar, Erdem Akın, Onur Şentürk, Luksuz, Komik Günler Yolda grupları bu akşam bizlerle beraber olacaklar. Bilirkişi masraflarını karşılayabilmek için böyle bir destek vermiş olacaklar. İyi ki varlar. Kendilerine ayrıca buradan çok teşekkür ediyorum ben. Evet, sağ olun. Biz de size teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Evet, avukat Yakup Okumuşoğlu telefon hattımızdaydı. Yeşil Yol projesindeki son durumu, vaziyeti bize anlattı. Başından beri hem hukuki sürecini hem de direnişleri takip ediyor Yakup Okumuşoğlu. Bu akşam saat 9'da Beyoğlu'nda The Mekan adlı mekanda bir konser var. Fırtına İnisiyatifi'nin dayanışma konseri. O konserde
Yeşil yola dur demek için açılmış davaların bilirkişi masrafları için kullanılacak diyelim ve bu duyuruyla da noktalayalım. Yeşil Bülten'i haftanın son Yeşil Bülten'iydi. Pazartesi günü 15.30'da yine Yeşil Bülten hatırlatalım. Görüşmek dileğiyle diyelim. 17'de de haberlerle karşınızdayım.